Kuya. Maliit yan. Pila? Kaya rin na yan. Correct. 2 meter ba? Yan, mag-wish ka kunwari Oo. wala tayong kandila. Bakit maliit? Siyempre tayo lang, ubos mo yung malaki din. Kanta na natin si Queen. Happy birthday, Kuya. Happy birthday, Kuya. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Kuya. Wish. Wish. Wish mo, ha? Bayad sa... Ano pa? Ano pong ma-wish mo? Bilis. Para matupad, ha? Ano pa? Boat. Sige na. Blue to candle. Blow na kunyari.